Ka hung lut nai leh hung ri neucha khat na nei hi. Lamlian pam a chêng dingin ka gel sâng in na mi maw thei zing. Thusei le nei koi ta in ka sei zosia chu phalan a la nai ding ahi. Na het diu khat hi, Pathian la cha ka hung pan a pan a hi, mi lung ka hawl lo hi. Mi mai jong ka vet lo. Mi tam le lawm jong ka buaipi lo. Ahi ka buaipi khat hi Pathian ngaicha haw vang chu ka buaipi e. Eihaw zangai nei hi lungkim ni hi, kilungkim thei lo e. Sunday ni la pha la na, na in lungkim di. Chu ei mite i chiana lungkim ahi, ahi va kilaw ta. Ahi ta chu chi chi di hin ti. Tuzan a, tu chung a i thupiu hi kha phat hi tai. Ei mite hi a lângpi a khang theilote, ipi lawm lawm in e kha vai ti dan the ta. A khang a kikhangdok theilo ahi. America Los Angeles kiti, neina ka vang kei in, kidang ta ahi. Tu khang a thil sual a kidang pen in, khawpi minthang tak, i ti dan a mei hung kipan a, i ti dan a kâp vang ham, firefighter khu zat la a, phal gam a phil phal mit theilo hilo, a kâp vang kei. Los Angeles chu a kâp vang vang in mi haw'n Pathian lam ah kiheina na nei. Pop singer, love song singer tampi in pianthakna nei. Leiset kâp vang a um a mi a pianthak ding chu Pathian pha sa. Aw jong Birin leh a lawi haw chung a pavom tawh hung kithuak. Eihaw jong phai a pan in nasa tak in bawl uvin, thina jong tamtak i thi uvin mang. Kei ding jong ka in ka lo, tarik 7 ni chu bawn chan a hâl chai. Langbual chu bawn cha kei a mei a hâl. Ei mite Vaiphei veng, Mantripukhri kiti haw lawi, Phungsai veng kiti haw, Dengling lah a chêng zosia khenbe hi la a suk nuam ui. I chan gei thil i tuak vang hin ka mudaw le mi a tam zaw hin Pathian lam ah kiheina ni nei pua. I chung a thil suak zosia hi Pathian khat a um i ti reminder ei geldok sa u. Lamka lang ka hung ngai le, Lamka lang zong hi i buai dan dan hi. A buailote a buai, Mizo haw a buai zin, minute a buai zin, khangthak haw a buai zin, student body haw a buai zin, Kuki Inpi a buai zin, inkuate Zomi haw a buai zin. Buai mawng mawng ahi. Lamka tualpi ho thu a kibuai kit. Mi zat dang haw hoi ve nai le, ho a buai lo ve, Hinduism ti le, a neu a pan a Hindu chu tat chat a tu ua. Hindu min a chu thi ngam ziang u. Muslim, Islam a tiu le maw hun, jihad a tiu le Pathian min a mi tha chu van a lopina ding a gel va, kilungtup tak mi a tha diu. Ho a chu kitup chat kit. Aw chu houbung jong khat seh seh um lo Lamka hi. Houbung tangval a, a memory kisu lo haw tia chu memorize chi um. A ta mawng lian pai neu cha khat a houbung chu a nong lungdon um ta. Eihaw hi kituapi jong i neilo ei mite. I kituapi pen uh thilha ahi. A dang tu. Mi tamtak in Satan a pha puai, Satan a pha puai, ka Satan a pha pha hi, a zia chu ma hin. Mi lunghei heina bawl. Mi lung a hawl. Ei kitupi pen uh hi thilha hi kiti leh kisei khial lo te. I pau min Ngawnglinphai program hi Pastor pa'n a sei vang a, a na buai ten. Kei chun Christmas leh New Year kikâl chu na na a zia lut ding. Ahi chawng chu pasal u thang ahi zia a chu ka keng bawl e ve. Ka lo sei puai. Ama hi lhagau lam a ei na pu, ei na pho kha khat ahi a. Lhagau lam a ei pui khang khat ahi a. Tahsan lhagau a pa ka nei zia a. A sei hi ka pêl nuam zi pua. Meitei la nasa tak a ka hung kimanna zong hi aman lampi a siam ahi. Kei direct a mi lawn ei het ahi puai ma hi. Lam khat a pioneering, pioneer a bawl e ma hi. Barnabas, Paul introduce a bawl bang a zom a zong hi Meitei la nasa tak introduce ei bawl e. Naga la introduce ei bawl e a chu mai ki. A ban ban a Meitei in hetna hi ama zong hi Pathian jal a lampi ei siampi khat ahi zia chun, ama lei ti mai zia chun ka da thei puai. Langlenphai CSBA te'n nute camp khat bawl ding a ti, e pate camp. Chang a tawh kinai behseh e, chang bawl lai tawh kibang e, i thei pua'n ten ti kin. An kah chu nu leh kei ni koi lai ta a chu na hon na lut chet. Na vangphat dan chu na. Zia chu na vangphat i kihet mi lam phate ten um uvin ti hi tuni zan phat. I maw vangphat ahi puai, kua hem khat zia, kua hem khat chu vangphat zia. Pathian leh na pastor pau di ahi tuni zan ahi vangphat ahi ve ti kan sei lo ni na. Mawnglenphai a introduce ei bawl chu ama hung hi kit ahi. A hung koi zong leh ama na ngawh teitei diu ta. Koi mi khat nan pui lutna hi ti ham ka ti theina diu a chu na. Ama chu lhagau leh tahsa introduce ei bawl khat ahi chu kan sei ding. Chuleh la sate ni vang hileh sawtna ka kêk vai ta. Mary ahi, mun khat min ni a ka na kichi khawm ta. Pu Lalmuana hi keihaw ka khangdawn lai neucha ka hi lai va pan ama hi. Aw, ka na ngai mu khat. Kei hung ka aw le na lin chu kei hung ka neu bang ahi. Kei hung chu Jim Reeves um chan ka na ha thaw ta nei. Ama ka mu a pan a hung chu nasa tak la sa hi ka kitilkhou. I gam sung a va la sa sawt pen kiti leh ama ahi ta. La sa mi haw hi a tam zaw a thi vai nei. A hinkhua sawt ni. Love song sa thi maw, Benny Khongsai kiti haw bang chu na. Aw, a ngai a ngai hi. Ama zong chu kei ka pachat mai ta kha. Kam khat chu vin chu dai zing a hung lut ta na ma. Ama la sa haw chu a ngai a ka ngai mu. Love song sawm khat sa ho lo. A leh tuni a, Pu Lalmuana tuni chan gei dam se la, 70 plus a la hoi ta sa thei ni hi kizi ham. Pathian la sa. Pathian vahchoi la hoi ta sa. Pathian thusei haw zong hi a tam zaw ho lo. Kawnkhat TB vei daw a thi zong um. Kawnkhat thu ha sei behseh zia throat cancer vei zong um. Leisin a ipi zong le, i phat man a, i kihahbawlna lam lam a zong chu buaina kituak thei. Ahileh kei zong tu a hi kum 30 val Pathian thu kan sei ta. Ka aw zong buai lo, ka aw su zong buai lo. Ka thusei ka la sa buai lo hel a, ka hung si theina hi koi jal ham? Jesu Khrista jal ahi. Zia chu tuni zan phat nai. He chun ka hel thu chu Secretary pu'n in sei kit in ti, ken min sei na ti ka sei, sei lo kai ki. Ka bawl ding kha lo kha min bawl in ka bawl dan hi. Ka neu a pan a kan si pe. Hi. Ka lungsiam a ka se chu ka se, min bawl in a ti man a bawl haw kai. Te khan a min bawl in a ti man a ka bawl a chu mi thu thua kan. No loi na buaina u pia, min bawl in a ti ti na bawl dia lo. Ka secretary pan nan sei de tia ka sei ta lo. Ahi zama hung ai tai na. Ama hin kei ei ni dei mawna a zi um a e. Ka lim a vet zi e. Kei ka lim a hoi a min ei vet lo e, tuna Khrista jal a min ei vet. Ya chu la ka siam a. Lei hoina, a hoina sawt pua'n te, van hoina ka lung in a lang na, ka hauna, ka hoina Khrista bo, van hoi go thil sâng in ka leng zaw. Pathian thu kan sia leh ka lawm in sei, Pathian thu na sia ti leh na hoi che, na hoi che, na hoi che ti. Mihem in hoina kinei ahi. Kuam khat chu a hau a hoi um. Kuam khat chu a talent ti diam, Negro haw kha talent zia a hoi ahi a bawm kei lo. Michael Jackson nung chu mi mêl hoi behseh lo a, la sa ti music a suk ngal a. Elvis Presley chu hoi ong hoi, a hoi ong nei ki. Nungak haw sa kha la baw e, va excited a ngolpi ziang ahi. A hoinau chu Pathian jal hi leh sawt ding ahi. A hoinau chu Pathian a kuan ahi a kihetlo ziau chun, Elvis Presley jong chu thi pha thi lo. Michael Jackson jong thi pha thi lo. Pathian a hoi haw vang chu a thi ni chiang jong leh hoi chiat ding. Tuni zan a kikhawm zosia thi ding a kiguat chai masat ding ahi. Ahi chu koimacha thi lo ding kiu. A hau jong thi ding, a vai jong thi ding, a hat jong thi ding, a hat lo jong thi ding ahi. Kei jong ka khua a hat maw pen ka hi, kitetna vang um puai, koimacha ka zaw kha lo. Ka neu lai mi thu ka kin a, koimacha ka bawl um kha lo, min ei bawl, ei bawl, ei bawl, ei bawl. Ka hat maw dan chu na. A hat maw pen pa chu Pathian in tuni a hi, a hat pen pa ei siam ding Pathian ka thangpai. A hat, a hat, Satan zo lo mai. Kei tahsa hat lo, a va thil haw ka masang a ding thei lo. Ahi chu thil hat a lawna zia hetlo pa chu Jesu ahi. Hichi Jesu Khrista chu i nei tiang le, koima'n a lawna zia hetlo. Ahi a Pu L L Mawna, tonsawt suampi ka ding. Hallelujah. Meisel in Pakai Jesu'n da lai sa i hol na. Hello. Gâl um a chu mi hausa kiselna ding mun a hawl e. Hoi a kium la hoi de. Hoi a um lang ka suakcha den mai le a kuan in ti chu mi hausa na gel e. A va kei vang Kangpokpi a ka lun lun ai, a ban a ka zam talo ahi. Ahi chu meisel in Pakai Jesu'n ka kisa tizat bei man ti chu. Hia chu van leiset pumpi a kicha, a lungneu, a meidawi, a lungleng, a lungkham, a lunggim zosia kiselna ding a Pathian in van nuai ah a hin koi chu Jesu Khrista ahi. Pakai a kisel haw bu chu van nuai ah hoi ding ahi. Lagau a hoi ding, tahsa hoi ding ahi. Tuzan a i thupiu hi Rom bung 13 châng 11 ahi. A nei deu. 11 a chuti tilo in, chuleh chuti tilo in phat um chan hi na heu e. Chia hi Paul in mithi haw kawm a, Rom mite kawm a phat um chan hi na heu e ti chu. Kuki haw kawm a kisei lo pe ti chu. Lamka lam kisei leh phat um chan hi na he thei pua ve ti. Na. Phat um chan na het ahileh a khang na hi, phat um chan na het lo a leh a i mu nei. I mut phat a i mu lo, kha phat a kha lo kiti hi buai a buai. 12 vel a kikhang a, i mu theilo zong khu a buai a buai chu. Zingkal hi ta, tho maw maw lo pai lo khu mi buai ahi. I mut phat hi ta, i mu kit lo zong khu mi buai. Tua ei mite khangthak haw ve le chun, a len a pan a neu pen hi ve le chun phat dungzui a hinkhua mang khat chai mu. Zia Bible chang nipi va hi ka sei nuam lo chu. Ahi, sabul a pan a khat chai lo lo chu, phat um chan in na he ve, le pu kiti a chu na he pua ve. Zia Bible hin ka sut hile, Mawnglenphai haw, phat um chan in na het theilo maw maw u ham ka ti. Lai maw. Ngai maw a khaw ta, bang lei sik buai ta, thil zosia ka na lam buai ta, sum a mi buai ta, nopsakna mi buai ta, khamna thei a mi buai ta, i chan gei a i buai theinau chu phat chia dan i het lo chu. Pathian ka thangvah ka pianthakna pen a hi leisiatna thil suak hi ka buai kha. Ka in mei a kihâl a ka buai lo. Ka mit hi jong pual lo, ka lai jong na lo, ka lung jong na lo, na va ka sa. Ka va sim. Chitia ka na va ham ti le, thil umdan chu Pathian in mei a kihâl pai lo. Sum mang pa ka buaipi lo, leiset mang pa ka buaipi lo. Pathian in ei buaipi chu phem ti le. Leiset buai jong chu sualal buaina lah a kuan a Pathian ei pui lo. Hallelujah. Buaina lah ka um den lo pa zia chu buai lo kai. Meitei ka va chun um leng, buaina lah chun awk den leng ka buai di chu. Buaina kuan a i la daw zia chu a buai lo ve. Pathian ei het khan ei pi. Pathian thangvah. Vaichana kisakna jong hi na het khan theilo, vaichana kisa. Hauna kisa jong na het khan theina mu chet lo a, hauna kisa. Bawlthei kisa pa jong khu, bawlthei na hi pi ham ti hetlo a, bawlthei kisa ahi chu. Nungak hoi kisa hoi jong khu, pha tak tak ve lo chu lungsiat um ta chu, a hoi maw kihet chiat chiat chu kihoisa. High heel kan thei ta, kei ka pu sap bawl lo jong ve le chun, hichan gei a niam ka hi ti kiphong lo. I bawl zosia hi pi zia i bawl ham ti i hetthiam lo diu hi chu. Pakai Jesu chu Rom sepaite'n thingpel a khat ve chu, a khat ve pau hi koi ham ti he a het lo di. Helo a khat zia va chu pa, cross a kikhai pan pa het lo di ve ti. Ta, Churachandpur gam a jong ve le chu, Kanani bawl haw, mi ni zat sei zaw la bawl tho tho chu, ipi ham a maw na het chiat u chu sum mu ne hi. Sum ka nei ti leh, sum a kuan a chu a si zat hung lo dam ti chu mamu le bawl lo hi ti chu. Gari sung a lei pen a, e su le jong le, e su chu pha na pha su, gari lei pen a ding a buai a buai. Ha mo de le driver pan thu le le. Hung lo ha pi le lai di. Ya su pi se pa dum cha di ne. Leiset chung a miching, mi piangthak Pathian he haw chun phat um chan dungzui a hinkhua a man ahi. Ahi chu knowledge kiti hi, hetna kiti hi Pathian in a mite pi. Proverb bung 2 chang 6na chu, God gives knowledge. Pathian in thil hetna hi mi a pe. Pathian thangvah un. La, na ne hi na hetna, na bawl hi pi ham, na bawl hi pi ham na het lo, na buaipi hi pi ham het a. Ken tuni a kipâkna thupha ka buaipi chu, lawsânna hilo, sum hawna hilo. Kipâkna thupha ka buaipi chu pi nam ti leh, buaipi ding a a pha pen ta chu kipâkna thupha sei hi ahi chu. Hallelujah. Ka buaipi chu, ahi ka thil buaipi hin hoilai mun a ei koi a, hichi ka thil buaipi hin ipi ka chan ding ham ti hi min a sei lo vang a Pathian thagau a kuan a ka het chu. Hichi hetna pa chun tuni chan kia hi thachawl lo hi la ei ti. Tuni zan a Paul in a sei chu la, I know whom I have believed. Ka tahsan pa hi koi ahi ka he. Bible a sei chu la, lhagau tawh pang tahsan hi. I tahsan ding chu ipi ham? Hetna masa ding, ngol tahsan hilo, i het chian ding a chu tahsan lo theilo a kitahsan. I chu chu Bible a kisei pa. Phat um chan hin he. Na het nam tuni a? I bawl a thil zosia ta hung suk i ta. I bawl a Meitei le he kikah buai a, Muslim le pa eihaw kikah buai a, vannoi leiset mihingte le eihaw kikah buaina hi ta suk i ta. Kuki Zo chate hi ti lawm lawm ahi, vannoi a hi genthei thuai u ham? Na het ta em? Na chung a hung lum phat hi. Oi, ka ken chan ngal ta. Phat um chan hin he. Thil hetlo a khua. Meikhu lawng chiat pa khun, meikhu a kûn a ipi chang tam ti hoi tak e study masan a chiat mun lo. Zu dawn pa dang zu a dawn sai tiang le, a thin hung kichai ding a. A ban ban a chate heng khua family chung a thil hung lum ding khu, hoi tak mu chian le bawl ngam lo ding. No, na ansa le mai la malcha man ni a pa, lo pa le a malcha ni tiu hi. Hoi tak ka gel ui chaw e lungdong e. Kheini, talap, raza, kuak, chaw zosia het thei chan a lo a na he. Pathian in a khang lo, a imu, a helo a na koi. Pathian âng sung a thiam mawi channa diu chu ipi ham ti leh, hettheina Pathian ei piu chu, thu ei piu chu. Amen. Hallelujah. Amen. Thu hi information ei pia. E ka chut kha jong le, ka maisu kikhel ding. I bawl a kikhel ham ti e kiti hi chut lo de he ti hi. Ka het ding, ka ha information a. Hilo. Bawl hoi chu na le koima chan la sa lo chu. Bawl hoi la le, hallelujah, hallelujah ti lo he. Bawl hoi la chut lo na le na hinkhua genthei ni chu ahi chu. Chut lo ding khat na chut ta zia chu na hinkhua nuam lo chu na. I bawl a nuam lo ha, bawl hoi pian ti na het zia, na hetna pa chun na lungthim sung ah kipana pi ta. Phat um chan in het. Keima Pathian ka thangvah chu phat um chan hi ka vet nai le, Pakai Jesu Khrista na sei zosia tam zaw guilhung ta. Olivet mong la chu dawk chu la phat um chan chu, Pakai na dong hung ding chu nei sei piu. Pakai Jesu'n kei sei dei puai ua, nang pa tilo nikhua le ni den koima chan a he puai. A nuai lang a GPS a na kigin lo pen tau leh a hung ding a chu hung ding ahi. Ta mi khat in kigin khaw khaw ngai puai, kigin lo pen la hung tho tho ding leh kigin lo he la hung te chu loi. Ei mite chi kukal dan chu na. A pha lam a la kukal lo, ahilo lam a i kukal ki. Na kigin lo pen ta Pakai. I pi lam kigin sa ngai, kigin ngai lo. Meiteite'n gâl a bawl chu kigin sa nang chu kigin ngai lo. Meipum neisa, meichang neisa, mei zosia nei ning de, kigusa lo le hen, kigin ngai lo. A kigu lo lai haw a chu na kigin lo pen ta ti le, kigin masat a ngai ti nai. Kigin masat ngai. Sapte'n, well, beginning is half done. Mi hoi tak kigut masat nai le, i hinkhua kei khat a pha ding hi kichai. Ka gual an neucha ka hi leh ka pianthak zaw, 1977 a piangthak ka hi. Ka pianthak zaw ka kigutna chu kam ti, zi ka nei ding le ka zi ka cha genthei ding ka nop lo. Zia chu ka gual lai genthei ka thuak. Ka gual lai ahi, ka sam a na ka tawh. A bang le mi ekul ka suk thei chu, mi fencing ka bawl bang le ka gual lai tui ka khai a, bel ka put phai a, gual bel pu koi ka chang lo. Bel ka put a tui ka khai a chu mei lo an. As nungsi man le, Pa Khang na bawl i sing sawk pa ti ka kei chu a number one a ei dawk kit zing. A kizen dan numei haw chu le kiu a sa va sa. Kei ka cancer pasal kai a chu concession i piu number one a ka khai zing. Chu zosia chu, haksatna i piang, gentheina i piang, buaina i piang ti hoi ka gual la hoi ta, a zia sa ka nei ti leh ka genthei lona le chu ka na kihut chu. Ka lawinu dong leh ka zo chiang, na genthei em ti leh chun ka genthei puai, solar ka mu hi vangpha ka kisa e ti tei tei ti chu. I la ham, na ti lo. Chule Pa Satthang lawinu hung dong lo chun vangpha na kisa, Reverend Satthang tu ni kichen. A lunghang theilo khat kichen chu a vang khat lo. A kam kisawl ni pat lo ding khat kichen chu i vang. A lawinu a vangpha chu la hinkhua mawl a nêk lo di chu. Mi nupa, a zipa khut ne mat chan um ai chu na. Keini pa cha hi numeite ni khun mawl a nêk ta lo di chu. Permanent a mawl a nêk ta lo di chu. Pang ka lo. Ya ken ma ko ma ka sei chu na vangsiat ding ka nuam puai. Hui mut zong ka phal puai. Nisa la a din sawn la dang tak ka ko. Hoi maw kha khan ti ta na. Mi hon, o, pate, pastor solar numei ko, hoi maw ne, a ti dis ki nuam lo. Ti chu. Zosia chu ti a ka sem ti le. Kigut tut nai e, so ti te. Phat um chan hi na ve nai le, ipi na tel tawm tu na. Bible in a sei chu, phat hasa ta hung lo ding ahi, min Pathian thu a ngai theilo de ti chu. Hung lo ta hi ta na. Koima chan Pathian thu ngai nuam talo chu tulai. Kei hung genthei ta thu ka sem tel kuan khat in kihinna'n ka nei ti huan. Saikul lam hon ka ni lei bawlna ding a hoi pen chu pastor solar sermon a sport in a kizen i. Pathian thu chu kichip nai nei tau. Kuan khat in nuina ka se haw bang chu, a tot kai lo ki chu ai bang a mi nuina haw bang chu, bawngcha chan chet ten in tin sum haw na ni ki. Ya lo se he ipi ve na ma le, i khang pawl ve ti a pu. A le tu zan pha na, ipi a khang theilo i hin ti hi tu zan a ka sei nuam chu. Ahi chu vannuai leiset thil hi na ve, ipi a sua ham ti hi na mu theilo chu. Bible a sua zosia hin a hung ding pa hilchetna hi ti chu, hallelujah. Thiamgau lem zong tamtak hung sua daw di. Kei Khrista kai tai ti zong hung um de ti i gam va dim sek ta. Kei Pakai ka he ti a hung zong um nalai di mai. Thil kidang tamtak in bawl ding, ama chu Pakai dan a na gel a ding zat zat hung sua nalai ding. A bawn a pui ding tai. Keihaw ka piangthak thil lai va chu Pathian thu min a ngaisâng dan kidang a chu. Keihaw min ei ko lo pui chu Pathian thu kiseina ka haw haw. Mi dangcha chu, mi thi ding kicha chu, piangthak lo a um chu mi a ning kihel chu. Ning kihel kit kinei chu. Kuama ni macha sei lo a ma, piangthak lo a ka um ka kihetdaw phat a chu zan zong nuam tak ka imu theilo. Ka dam sung a, ka khangdaw lai a, ka ngaichat pen chu assurance of salvation, huhhing chang kipana, sure pa chu ka dei pen a ni hi. 1977 a chu, Nabila khu Reverend Hunzangan crusade bawl a, hichi ni zan a altar call a, ka pum a va lut masa pen chu kei ka hi. Hallelujah. Amen. Pathian kangpat mun. Hiai ka sei ka lo, I was found in Christ, a ti. Khrista a Pathian in November ha Nabila ei na mudaw hi ka ti. Paul in found in Christ, Khrista a Pathian in ei mudaw ti chu. Ka vangphat dan. Ka lawi haw, kei le haw chu Phaikua a number 4 a thi a tam zaw. KNA khang a KNA join bawl a, kikâptuana mun a thi a tam zaw. Lo lai ni a thi a tam zaw chu, ka khua a ka lianpi hi um talo ta bang ahi. Stephen Tothang le ti ui, amau kei nuai, keihaw sang ahi. Ka sang e. Keihaw sang kiti leh, keihaw sang haw kisan lo chu, ka gam sung a number 4 a lutna chu mi a tam zaw hi. Tui na haw bang a haw ma. Hichi la chu ka nuam lo chu pi tan leh, preliminary rapture um ai. Pathian in leiset a mi phalo a kuan a ei na than dawk ziak Pathian ka thangvah in. Tu sung a hi rapture na ngai le, leiset a rapture masa hi, zaute te ngai chu rapture masa chu pianthakna ngai. Hallelujah. Point number 1 a i kha theilona hi, tuna kan sei di hi, tele chun. Tu'hin a haw ding a i mu khan a, kha phat a hi chu i haw ni tahsan tilo sâng chun tu'hin i suchatna nai tan, zan a sawt zaw ti tai, sun a hung nai tai. Hichi chun khai e, muthimna tawh pai hau hitin, khawvak van in kigon u hiti, muthimna tawh. Vannoi leiset a na tawng ni um ei, khat chu khawvakna tawh, khat chu muthimna tawh. Na haw het ding a pai pen chu a phalo zosia hi muthimna tawh. Na zi tawh na kituak maw zing a le muthimna tawh. Na insan na inhau tawh na kituak theilo le muthimna tawh. Zomi ti va thadok e haw kikah a buaina haw le na bawl sek e, muthimna tawh. Houbung khat a khat i kisalam theilona, i kihou i taukhawm theilona, i kipunkhawm theilona, i kituak theilona zosia koi na tawh a, muthimna tawh. Na zi tawh na kihou chang theilo le, a kikah latna tawng chu muthim ahi, muthim kiti chu Satan ahi. Thil khat na bawl a phalo na het na sa sa hi chu, na ha theilo a, hichu chun suana nei a, hichu chun na bawl sa sa zong le, according to Rom bung 13 a, muthimna tawh ahi. Muthimna tawh nei dan ha de, Bible chun muthimna tawh pai ha de ti sa le. Pai ha de. I chung ah vot khat a mai kipai ha kha la. Bunglo khat a mai le kithi daw chu la. I tawh e na le kisawp thiam a chu la. Keihaw kha ma ui zaw a active lai a chu tawh sawp sawp ngailo chu kili sa. Tawh, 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 ta. Ui cha kili sa. I chi khang chu kichai ta chu la. Amen. Pathian na tawh. All evil. Sapau a chu all bad. A phalo zosia hi muthimna tawh ahi. First John bung 3 chang 8na chu hi siam, muthimna tawh zosia sumang ding a mihing chapa van a hung kila ahi, a thei ta pa. Na sumang ding hilo, kei sumang ding hilo, muthimna tawh sumang ding a Pathian chapa hung kila ahi. Hawlengthai a Churachandpur a muthimna tawh a bei lo ahileh, koi ha na tawng lo chu Pathian na tawh lo ahi. Reverend khat a sei, i gam sung buaina hi Pathian na tawh lo ding a ti. Mitchaw hung buai lo, elbai hung buai lo, a dammaw hung buai lo, cancer hung buai lo, kei hung paralysis kai chu la. Pathian in paralysis sudam a tuni chan gei a, kawng le zong ka het lo. Tuni chan gei a doctor chan hi ka tahsa kimang lo lai chu ka thei thang lo. Ipi zi ha? Pathian na tawh hi chu la. Koi ma damlo ka kawm a hung hi chu ka taupi a, doctor hon a det maw ta, ta hon ka taupi a, dam ziang maw zi pi an Pathian na tawh chu la. Tuni zan pha ngai ka sei nuam pi ta chu Pathian na tawh lo khaw ai chu. I gam sung ah buaina hi zan hi, Arambai maw hi ta, Meitei Leepun maw hi ta, Biren maw hi ta, amahaw nung a na tawh chu koi ha? Satan a chu muthimna tawh. Zon than hoi pu. Kina kinial pu. Kitumaw pu chia chia. Kimuda, kithet, kihot. Tual ka that puai tiu sin khut lam bek ti, keima'n tual ka that puai, mi ka that khai tiu sin. Mi ka that puai, mi ka that kha puai tiu sin khut lam. Na tawp ko puai, police ka ko. Mi ka that puai ti sin na. Mi ka that puai ti hi. Na pianthak nuam lo a le mi that mai. Mi na thai lo chu nang na kithai. Suicide. Zu a kidawn di haw khu, mi that lo nei sa a. Kani nei bawl a, a lak lak sum ua, kani zia mi na thi ta. Number 4 zia mi that. Kani nei a kivei nu khun mi za na tha ta. WY chang zu a mi za na tha ta. Bible chu tual that haw, van gam lut lote ti tual that. Chuleh tul thak bung sung ah chun tonsot hingkeu lo chêng puai. A leh Bible chun sei kit in John a chun, a suapi haw chu tul thak e ti kit chu. Pakai Jesu Khrista hin mi chonse lungsiat a, chonse vang lungsiat. Chonsete ko a hung kai ti chu. Chonsete lungsiat, mi chonsepa chonsetna vang chu Satan a tu a ya, a dei lo. Ka nung i zui ta. Pakai in kei ngailu ka hina vang a lungsiat puai. A tak tak chu bang leh i zinu kingai le chu a hina thu kilep nuam lo chu. Phun, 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 phun. A en la le lung ha. Tu la sam na khat mai le lung ha. Chowki a kipal zo la ka moi si chowki ti kit a la. Thi lo a lungdong chu. I loi ho kihol hol dan si lai a hi. I ho ta ti lu khat um ta hi la. Lo ha. Pathian ka mu, ka mu kha puai ti u sin, Jesu a mu leh Pathian a mu i chu. Jesu le sei chu le kei mu chun Pa a mu e. Keima ei he a chun, ei lungsa chun Pa lungsa ahi. Ahi chu Pa chu kei a um ahi, na mit tah ua thil kidang kibawl haw, Pa chu kei a um a, tua na mit tah na mu haw hi, Pa chu na bawl ahi ti chu Pathian haw. Jesu chun na insung ah na tawm, na mat lo tan koi. Na zinu maw le ta. Lamka lam, Kangpokpi lam a, council haw khun pia se am, council haw khun. Na min i pia ham ti le kon kha chun, hiu khun in kai. Na min i pia ham ti le, va lam kai. Na min i pia ham ti le, Hingboi kai. Hoi la council society a Hingboi ma, la kuma. Hi khun in um da. John in a sei tha sula bung 8 chang 24 a, Diabol chu thi bul a pan a hung chawlsia pi ahi, ama chu thutak chêng lo ahi, thutak a sei lo ahi, a zuau haw zosia pa he, ti chu. Tuni pate nute na insung ah na tawm hi koi ham, hawldawk ngai chu la koi ham. Sual a la na tawm koi ham, nang a na tawm koi ham, mi a na tawm koi ham. Het ngai hi. Zia chu Bible in, khua hung vâk dei tai. I tahsan tilo a sâng a i suakta ding ni a nai ta. Khai e, muthim a tawh pai lai i te, ti le. Muthim a i kivonna tawh khawvâk i kivonna kikhival chu. Tai ka kinungle tiang leh suit leh tai buai ka lut theilo. Na mu kha bang suit tai hoi tak bawl a, blanket nuai a. Na mu kha bang zan a kivon a underwear pum a nung a hel a hung. Underwear sese kicheng a la. Pathian la kisel kuama be. Ha? Ka la sa ngai ngai thei. Ka la ka oi ngai ngai thei. Kivonna chu, muthim a kivonna chu. Christian tamtak hi chu na kam a ka piangthak tai, Pathian cha ka hi tai, teni a piangthak ka hi tai. Na kivonna pa chu Pathian in di a sa lo chu me. Muthim von e. Muthim a tawh pai la. Khawvâk a in kivon e. Na zahcha ding ahi. Numei a pasal i mu ding tiang leh night dress kibawl a chu. Tuni chan gei ka lawinu khaptang tua kivonna bang a khu lumna lum kha lo. Tona na to a lu vang ka he. Ti chu a lum kihuai puai a lu lu ahi. A lu lu na bang kha chawng. Na lu lu hai ti leh zahcha lo chu i sun intin, sun von a kivon zahcha lo. Tuna na piangthak sa leh rapture um te na zahcha lo di. Pakai in bang a vela he, a ti na zahcha lo di chu ahi chu na piangthak man a. Chawnphat a na kivon man ai ne. Pathian a sung. Well done. I kibuatsai ta. Pathian, ka hung ngai ta, na kibuatsai ta. Kei ngei Pakai, mi vangpha ai. A chawnphat pet a hung tu haw chu mi vangpha ai. Kigingsa a um, a hung tu pa, hung tu chu mi vangpha ahi. Hi chu tuni zan. Khai, Khai e ti, khai, pailhâk ding um e ti. Min Pathian a mu tiang leh a dinmun khel lo khat cha um lo. Abraham chu Pathian a ko a, Abraham, na gam leiset dal a, na phung na cha, na insung mite, keima'n ka guatpi ding gam khu zuan ta. Pathian bangma. Chania gam, a pu a pate chênna gam, milim hona gam, zalenna gam, nutchawnna gam, dalha. Meitei gam i dalha chu nuam ka sa dan kei ua. Ipi lam di le, Meitei la i chên sawt bêk ta, i lungput zong Meitei, i thusei zong Meitei, i du zong Meitei, hon meng i du tak ngari. Na lim zong ngari tu kilo ta. I du zong khat cha a pham ta. I lawl tawh kituak a pham ta. I mit tawh kituak a pham ta. Na kha theilona a zik ma chu. A nina ka sei chu, mihem i bawl a khang thei lo, mi bawl a i mu am ti leh, i mut sau hi pi ham. Mihem chu i va be se ti ki mut sau hi. Bu in ne va se na thu ngai kiti chu, tau ngai lo pu chi. I mutna di ta hi na chu na chi ing di chu. Ama bang i gilgel pat ta khun i tabang in tau lo na chu na i mu sau. Ei na sung ai na cha chiang. Na gil kiu zia. Hallelujah. I gil a gil a le kilim che, kilim che, kilim che chu na. Na tahsa lo la ta khat an mawl ta. A ta khat hin ko la mang khon na pa sa la nin tau ni lu ke la si mu su te be ta. Ai su i mu su na ki i sung ai, poi va ngai. Leiset thil a i va be se ta be. Lamka lak ei mite tunia i vangsiatnau hi pia, sum zia a kikhang thei talo. Sum ngailut, sum. Mawlian phai, Kawlian lak nung a, nuam tai ni mu yang khun. E pa, na sum san ding hung ti ti. Mihem kiti i ngailut in ei subuai chu. Dina sa ve. Sum ngailu pa, sum in subuai. Mobile ngailu nu, mobile ngailu pa chu lekha he thei thei ve ta. A ngailu in subuai. Vannoi leiset thil a ngol haw jong hi ve le chun khang thei thei. Paul in va Khrista chu phatchuamna ka nei thei le dei haw zosia e, thupha ka gel e. Pathian thangvah. Pathian thusei tamtak sum a ngol um ai chu, pastor tamtak sum a ngol um ai chu. Ne thei a. Zukham khat sei chu la, keihaw zukham hi machai puai, pastor haw, keihaw cha khat um hi la hoi a, ne na keihaw diu a. A ti, a ti chu si. Sum pe lo, MLA hoi na bung na si. Sum pe lo, min chiang haw ko ba tau na na mang. Koi ngai bang pastor, zukham sa a kei ni hung haw la ti. Van gam ah i kimutua lo di ve hi, dang mun ah i kimutua tho tho di ve hi. Ka gel gel le ginmawm tho ve. Maicham sim kit u, sum tam tak i koi. Kani maicham. Kani bawl haw di di cha maicham a tam e tiu chu. Ei le kitau kha lo dia. Maicham an koi le 10,000 sang a koi. 5,000 tu le pastor haw ding a chu na la na la ta. Tha khat lo mu a le. Hallelujah, Pakai hin zing ka Pathian hat chu ma. Isun sumi te phattheina bawl ahi ti bang ka sa lopi ka sa ka sa ka sa na he. Ipi na sual te na ngai a, maicham kikoi chu na sual chu. Pathian chu sum ve a, halna chang lo Pathian ahi chu ma. Pathian halna chu mi chawmse khan in a lung a hei te le van a revival um ahi chu. Hallelujah. Mi chawmse khan in siatna mun an dal a, a Thatlona man an dalha, sum ngailutna an dalha, van a sep thil hi et tha bang a gel a, a hung kile he a leh Pathian a dia chu, i chin u chu pa mi lopi. Mihau haw a chip kit dan dan kit a. La sa zong le pha ta sa du ta thei. A hau dia chun. Pathian thangvât man, Pathian chu sum mai ve lo e. Leiset thil ve lo e. Van leiset lopina ve lo e. Van leiset lopina zosia ka dem ai puai, sum ka dem ai puai, leiset ka dem ai puai. Van leiset a hoi haw ka dem puai. Van leiset a pha haw ka dem puai. Ama vang Pathian i sawsep zosia ngolpi ni ma sem ai puai. I chi haw na mu teng le, a siampa na gel lo a, a siampa lam a kihei ding a Pathian in a bawl. Leiset sung a mi vangpha chu a hau zia Pathian lam a pa, a chi zia Pathian lam hawl pa, a hat zia Pathian geldok pa. Nuam tak a khun chung a, a lut le Pathian geldok pa David chu le ta ma, cedar thing a chêng a, lupna nuam tak lut phat a, Pakai thingkuang phun bu a pa chu geldok chu mu thei talo. Amen. A sofa in, a lupna nuam in, a cedar thing a in lopi chun, Pathian chênna mun chu geldok chu la. A loi thansa khat in sa hoi thi mai le ho ding ang kilhung zo talo. Na loi na thi lo le koi thi do. Na loi BP stroke na thi lo le koi thi da. Thil neu cha khat phatthei buai sa nai le, phatthei bu pha geldokna kinei lo a, ama lam da hatna kinei chu ipi phatthei bu na chu chi zong lo ka ti chu ku ke. Nei cha le la. Thi thei lo di. Peter kha ve ta. Peter hi nga ngai lui chu. Nga da la thei lo, nga ti cha hinpi chu, nga cha ma le everything hi chu. Source of income chu, nga hi chu. Luke bung 5:11 chu, he left everything and followed his. A bawn chan val ka ma da la, Jesu nung a zui tai ti Pathian thangvât. Amen. A ngat chu Jesu lam, a ngatsa Jesu Khrista nung a zui sa chu Pathian thangvât. Ipi ha Peter chu, a lung a khel chu. A lung a hel ta chu la. Let everything, sap pau a chu everything ti chu. I zakai ti chu. Min i zakai Jesu zui ding zia a da lai ai haw. I zakai zia Jesu kida. Eihaw pa va hi tabang mi chu in gam te te. In gamna ding ah a hoi pen pen chu. Pathian dalha, Pathian jamsan chu in gamna ding ah a hoi pen pen. Pakka ru hi. La? A si si si, muthim la to. Pai ha ve. Khua hung va thei le na, muthim na to le, muthim va na chu na kivana na za cha di hi ti nai. Hallelujah. Modi a hung pawna chu kua ham, ni chiang a hung dok a lam li na Modi a na nga. Nupi haw na kham kham. I bel chu, ahi chu Modi ne in mu teu le bek thei ka hi dawm na ding ti ti. Hello? Hello? Modi hung mai mai a, Modi kimutuana ding mai mai chu. Vet thei dawm a na kisim hello. Le haw le Pakai tawh kilamtuana ding a chu vet thei dawm a kisim ngai lo ka ti. Ha? A le dum na che ma Jesu na na nga ko na. Pakai i ta no ha. Na bawl ko dan sa ka ti na. Nupi a Pakai ko ngai lo. Ka bu cha ta kitu cha ni ta na la. A hi ta su Pakai na nga ko na. Leng haw leng Pakai haw, Pakai tawh kimaituana dingin Pathian kisiamtup masa, masa, kihutup masa ding. Zo Bible a di. Hallelujah. Ka su Peter su beta. I bawl a Peter su Pakai Jesu Khrista lam a ti ham. Nga um lo mun a nga matsa pa a mu che ta su. Israelte'n Messiah ti chu ama ahi ta, a hetchian phat a, Jesu Khrista thilbawl theina, a hina, Pakai hina, huhhingpu hina a hetchian phat a, nga chu nga ngailupa, gelkhawkpa chun i mat e ti ta lo chu, hallelujah. Ahi chu, a um lona mun a matsa pai ti chu hetchian ta chu. Ka insung ua hi sum ngailut pen ka hi kei. Ahi vang a, sum mu theilo pa ka hi. Sum ka hawl zong le, ka pa sum bang tam ka mu pawng cha. Ka pa hi patient ka neu lai. Zi zong nei ta tan, numei vah zo chi nei puai ti. Ama sei dan chu la khau khat kichoi kikhai di chu second step. Koima zong na dei pua'n te, sum hawl zong na het pua'n. Mi veisia na hi, hi si le i na chai pen a vah da. Ka pa a chate la a lungdon a pen suak la le, ka insung ua Pathian jal a hau pen. Ka suapi haw kar tawr um lo, ka suapi haw vanleng a leng um lo, ka suapi haw vanleng a e tham lo. Ka to masa pen a ka e suak lo vang ka e ka tha. Ka pa thusei ka gel lo chu la. Zi ba lo pua'n a te, masai pua'n a te ti chu la. Ka pa na sei pui lo lo. I pe ha ui lo, Peter a chu ka mat kha chu la, Peter in Jesu a mat phat a, nga tam ta a mat chu la. A nga nei pa man ta. Nga na hawl sâng in sum nei pa man ta. Izakai nei pa man ta. Peter hi a mawl nei sa ham, lekha het lo vang a, tu kichi mai chu. Tau thang haw ta bang chu me. Tu kichi mai. Nga ta ha, nga mat sa pa, nung a zi le. Peter chu Pentecost ni a mi 3000 a mat zing. Pathian thang. Amen. Ya ken hita ka se ka lo ko ma. Zi Peter left everything for everything. Izakai muna dingin Peter in izakai a dalha. Eon Pathian dona izakai i kolsa in izakai nei pa i nusia le. A kikhe dan chu na. La. Tute haw tuni. Korea te, a u in pasa thang an sei ta. Ka chi kha lo van, ka tawh khawm pen Lalzawlthang a ha sim le. Korea ten sum a neilo leh Prayer Mountain chi ti. Sum a neilo leh Prayer Mountain. Ewa chun sum a neilo sum hawl a ti chi. Sum a neilo a, sum sua a pan zia tuni chun ka sum in zong ei bel thei. Ka sei le pan khat in na sei va le ta. Kei vang sum ka hawl, sum zuan su la la hawl. Va tawh nei nei hawl, a cha nei hawl, sa nei hawl, nga nei hawl. Kai ka nu ha, ka ni khat cha ka ni lo thu. Ei hawl. Mun khat ai sei le, pastor puipi na ne thei am? Na ne thei khat sei ka bawl le. Va tawh na bawl thei am? Ka bawl thei. Vawcha la te, a lim lim la ka. Uicha la, pante, pante, pante. Pastor pu malcha na ne thei na, ki ne thei hi dam, a hawl kei a malcha ki ne. Ata malcha ha na na ni a hospital i la pe ni chi ta. I hinkhua hi ka vet nai le, khat cha hi i kisin tak nuam lo. Ka dam nuam e tiu sun khut dok. Ka dam nuam e. Ka dam nuam e tiu sun khut dok. Dam ta ua kun na za ta. Na dam nuam ai le a pha pha na ni ngai chu. Isaiah 55 verse 3 a ko, eat what is good. A pha ne ni. Hallelujah. Amen. A pha dawn in. Kei le ka loi mun tulai ka ha dawn pen ipi ham, tui. A man kipe hong lo, free a kimu, guha kitha. RO filter i bawl le, ni lum kia dawn thei a pha na pha. I tahsa hung lut ding natna 1000 a tha. 1000 natna 1000 veng thei tui. I zong si dawn. Zu dawn khan in, he pa, zu ka bawl thei le ding nei tau pi. A um he i ta bang tau na. A dawn lo lo se ni ta bang ta bang chu. Na dawnte, na ngah theilo na thi le kisai. Lo, i ngah theilo i thi ta lo. Na ngah theilo ai le, na kipasal sa vang a, thil phalo suakna pan ta. Suak kiti chu min bawl in, ne, dawn in, hit in, kul in, a ti le suak, suak. Ya secretary pan ka lawinu thu hin sei in cha ka sei lo pe cha ka suak kei lo. Ni sei sei kibawl. Mi la ne mana kine dan, mi la dawn mana kidawn dan, mi la bawl mana kibawl dan, mi la sei mana kisei dan, mi la vet mana kivet dan. Mi a chia mana kichia dan. Pasal, numei, pathian kigel ta, Pathian in hot a pi chu, hallelujah. Paul in Jesu zui, a maw zui lo chu la, a hina mu chiana, a Pakai hina, a thilbawl theina, a hatna, a lopina, a hahsatna, hichi pa nung ka zui lai le ka buai lo di ti kichian ta mu a zui lo chu la. Amen. Tuni zan pha. Kha hi. Kha pha dai tai. Tu sung program hi ni ni bo e. Ni ni sung ai kha ta na khak diu nan ti ka lungkham ki. Nei mut dan ve la, hapta khat a kham zum si na. Ni ni a su kha te ke i ti i lo dam ti kan ge la ka hu sai. Nang ka la ho i mut dan hi na sai. Vompi mut dan mu nei ta. Vompi khui zuan e va be sa to khai ta min pe yo la he he. Ai mut dan. Ya chu tuni. Khua kha pha dai ta. Pathian thangvah in tu chung a, tu chung gal a khangdoi vangpha. Kangpokpi buffer zone a ka chia te le Pathian ka thangvah dan. A hinkhua drug hai theilo, gal a hung phatna. Pakai ang sung a kipilutna a hai u. Gal mun a, firing spot a, Jesu Khrista huhhingpu le leng a kisa um Pathian thangvah. Mei haw pha puai di. Birin a pha a pha si birin zan a tu sung van dong gut le tama ta. Evangelist kigui tu maw sang a ta maw birin pha lo ai. Ama tu se ni nasa lo ai. Hallelujah. Kuan kha chu a ramvai hona mana thi ding kona chu Pakai ta kisina nei a Pakai Jesu Khrista thi kona huhhingpu a sang nei. A tun dan chu na. Cross lam a kikhai pang sa vangphat dan dan chu. Mun dang a thi lam a vangse di a Jesu Khrista zia lam khal khal a a kikhai phat a chu vangphat lo chu. Khatvei sese Jesu ko chu. Jesu, na gam na lum ti le nin gel do e. E aw long ai le, baptize na bawl ta. Crusade na yau ta. Na chonsiat na puan ta em. Pathian phung ta na ti di chu la Jesu'n. Tuni a nang leh kei gam lopi ta i um khawm dei tai Pathian thangvah in. Hallelujah. Zia chu Pathian in a kihei haw na hi, a kihei lo ding haw a vet lo ta le Pathian thangvah. Tuni na vaicha zong la buai lo pi. Lekha na het lo zong la buai lo pi. I macha he hi lo le chun het ding a pha pen. Pakai lam a nang kihei thei ai a vangpha nei. Pathian thangvah in na. Kha pha dai tai. Kha pha dai pha lo ai le thil tamtak kicha nei chu, chu chai nan sing ka tin chai ta. Ye ka le zing kai tawh ding khu kha pha dai tawh lo la tawh lo a ke da la. Kuan khat chu a hung pian thak leh a chate'n kichai ta. Kuan khat chu khua het da la zing nung nung ta lo. Kuan khat chu hung kisi a hung pian thak ai le a insung hi lo lai ni a kichai ta. Mu nuam lah dong tamtak ka he nei. A hung pian thak leh tahsa a hel kichai ta, a liver kichai ta, a thin kichai ta, a kidney kichai ta. A body a part i zat ham khat chu Pathian a het masang a nuam ta in ei mut zia chu a phatcha kha lo a, a kichai sa ta. Hichi sual a le vang khat da. Mata ka kha zia, hallelujah. Amen. Mi dang mawna haw lam tu mi chan le ka chan. Tu chung a chu retirement zosia Bangalore ahi. Mi 13 retire ahi a. Zia lai chu kei khat ka hi. Mi 12 hi khat cha dam sel a retire lo si. Kei sese ka hi chu dammawna bei hi la retire. Hallelujah. Amen. Ka dam lawn lawn a ka thuseina min ei thuak lal nalai chu Pathian thangvah. Pathian thangvah. Ka pat zosia khat cha kisukmaw lo lai chu. A phat cha ka na piangthak hi. Ka khangdawn lai a ka piangthak. David lengpa khangdawn lai a Pathian kona za a, Pathian a na het zia chan lengvang pha ta. Lengla lengvang pha pen, lengvang pha pen chu David ahi chu. Khangdawn cha a Pathian in hatna pia Goliath, Philistinete lamkai a lian pen pa ma a khet ui. A lian pen pa thai le. A minthang dan dan chu leiset a mi minthang haw that haw chu minthang chia kit chu. Chu cha that haw, thokâng that haw, khabar a lau. Ha? Uicha that haw, vohcha that haw, khabar a chuang a. Saddam Hussein, Banuri Singh in a lawna zia hetlo. America president ban a umna mun a zu cha man a, a khai di chu. Americate minthang dan chu, koima chan a lawna zia matdaw zo lo chu Americate government in a matdaw a khai di chu. Americate tuna Pathian in number one a, Pathian thangvah. Phalo pen a kithang pa jong chu Americate na matdaw a khai di, Americate min a mu sâng chu. Hallelujah. David lengpa'n a phat cha a kha zia chu, Israel lenggam a David minthang tabang minthang um lo chu. Solomon hi a kha gei zia a, a lenggam keh ni kisu. A kha gei zia a, a phat cha lung a hei lo zia, a phat cha piangthak lo zia, a phat cha kisik lo zia a chu. Huan het dawk dawk le pi sia, a testimony ka ngai nuam lo pi. Ecclesiastes bung 1 ka sim chu, vanity of vanity, panna bei zing, panna bei zing, a ti chu. Panna bei ahi. Hauna jong panna bei, hoina jong panna bei, chihna jong, thiamna jong, boncha kei a panna bei ahi. I bawl a panna bei tia, panna bei ahi tia sei lo chu, a phat cha ka kha lo zia in, i bai lo si panna bei. A phat cha kha lo. Tuni, tu zong a, hung kikhawm zosia lawmcha hi hung le, a phat cha khang i Pathian thangvah. Tu sung a Emmanuel a nupite camp ka bawl. Ken ka sei, tu sung camp a koima chan a ka thei lo diu. Thutah hoi dan a ngai diu. Na, a tak tak a Jesu nei ngai. Ai, ta ka hi. Ni thum ni a chu altar call ka bawl. Na ka lo diu ka ti a. A kap lo khat sa. Ipi a kap ham? Mi nu ya ham ka chu tepi hoi dan a bawl lo na. Khu het lo ka tepi mi thi man ta chu. Kon hat a chate pha ta si na lo chu piangthak lo a cha i lam ka ta bi ta chu. I ti ka da di. A leh numei khat chu, ipi ti kei ta, a pa kisiam thak ta, aman zu na dawn a lai ta. I ti ka da di. A phat cha piangthak lo a ka tho tho e chu. A leh Pathian an hetdaw ta, a inchen a ni kichai ta. Pathian an hetdaw ta, jeep car a nei zosia ni kichai ta. Pathian an hetdaw ta, phai a, a thil nei zosia nei hon kichitna nei. A phat cha kha ngai si. Kha pha ahi tai. Kei leh ka lawinu ka thil chu, right thing has to be done in the right time. A pha ta lo hi, a phat cha i bawl lo vai le, a dik lo si. Muchiang a pha ta pha, a phat cha i tu lo vai le, pha dik lo chu. December a hun hai kung tu ta. Khat chan na hi pi hi le. Dai na tha bawk di chu. Na thei a hai chu pha na pha chu. A phat vang a, a season tu kitu a tu lo. Ya tu, piangthak jong a pha na pha. Ai vang a phat cha piangthak ngai chu. Lunghei a pha na pha, a phat cha lunghei ngai chu, hallelujah. Inchen sing a pha na pha, gei tah kipat sâng a, ma tah kipat na pha e. Jesu Paul in a du e, Christiante, phat hung chan kha te le, phat dungzui in, na hinkhua mang u, kalsep u, kalsuan u in ti e. Ti chu tuni zan hi chawmcha si de ka kiguk ning hi, nu lhawm be se di ma kan si sau hi. Zia chun, lhawm le tam jong ka buaipi ta hi, lang khat a sei. Hoi tak ei chan kigel. Ni ni sese program nei ui. Na zi nang na ngailut leh kua na ngailut da? Na cha na gelkhawk leh kua na gelkhawkpi ding? Kei jong tu chung a ka chapa 34 hita, zi nei phat hita. A zi neilo khawk. A phat cha a, gâl gam hung thip ma, thip daw ma ka chapa, Kangpokpi chu, tu masang deu, 31st ni October chu zi nei. A phat cha a, a zi nei a kipana ka hi. Ka chapa zi nei ni a chu mi hon a sei chun a ha daw daw zing e, a daw lo zing. Ahi chu phat cha ke. Na. Hilo ham. A phat chan kibawl lo hen lang, daw ma nei hen la, i phem khan a, a na thim a le ka kising hi chu na. Cha ka nei a ka kit di chu. He ka de, zi be na nei hen la, cha ka be na nei le tupa kinei te ding ka ti di si. A phat cha ngai chu. Ka kin tang ban. Ka chapa neupa bang, lekha pha ta na kisim le, ka nu sei na ngai leng, ka pa sei na ngai leng ti ta chu tai. Ne thei a. Ahi chu kum, a kum hung tam ta, a kum la class ke tu. A neu lai a, a na bawl ding chu na bawl lo le ta, ka na gen thei. A phat cha hi Pathian a dei hi, phat um chan hi na he di, i mun a kun a kha phat nai ta. Hallelujah. Ka neu lai ua kihaw jong hi, i mut si ka i di ua ka pa'n i ti ni tho. Normal a ka thaw ta lo le ua chu, ka pa'n lupna chung a hi, normal a i thaw kha. Tho vo ti lo chu ka pa'n. Blanket ni, a nung lam a na. Na thaw thei lo thaw ta, pau! Sa le. I hung kha to lo, vanliang bang a ho blanket a len kim mai. Na thaw thei lo le thaw ta, pau! Blanket a la do chu thaw lo ni zim thei lo chu la na. La, ka pa tabang chu Pathian jong na thaw thei lo a le, accident a nan thaw a, dammona kha nan thaw a, cancer na nan thaw a, vaichatna nan thaw a, i pa na thaw di kei lo e. Don't wait for that. I sung a ahi dan. Pathian in um i dai thaw khu. Kimang a, kimang i. Pathian in a dei chu le Zacchaeus haw lai. Peter haw lai a dei chu. Peter chu le nga met pet ta. Kha ngai chu nga mat dawt dawt a ngai jong a mu. Jesu jong a mu, double chu na. Ngai jong a mu chi, Jesu jong a mu chi, a ni ni a clarity ta a mu chu la Pathian thangvahna na. Peter le Saul a la kihakhial be hi. Kei jong ka ma mu chu, hallelujah. Pathian thangvahna na. Hiche lai a speaker pa chun a masaten a va gam le chon phat a hawl ma hi chen si le kipi be ti hi ti chu ka te. Kei thasit le ama thusia chu kituak chan a chu na. A masaten ama chon phat a hawl masa ve. A gam le chon phat a hawl masa chen si le kipi be ti ti le ka te chu sâng a business hoi um ta he ta ke a chom a mat ka thu chu, hallelujah. Amen. Chas ka pa ni pi siam. Lalboi, na lim lo hai puan. Pha po po le chu na zi zi um de ti chu. Ei, na chu na. Ka simple teaching chu, pha po po lo chu zi um de ti chu. A ta bang mun a ka phat zia chu, nga hoi, ai, ai, ngai ki. I hel te a khat cha nop lo vang a chu. Ai, ngai. Wala nang ko man ka nuam e, nang hin a tot sin, thu na sei le ta. Ka loipa te, Gangte khat men, Gangte ni tot lo hi le ka loipa. Kei ka totna ma nu ya tu kipan pan ding chu. Khat ka ngah la, maru, maru bawl kit, bawl kit tak e. Gangte kai lo a chu ka tot, ka tot, ka tot, ka tot ding. Nung a hon a ngai a ngai chu, i hel la khat cha nuam kei. Ka pa thusia chu ka la chu, i phat po po a mi kinei chu, hallelujah. I phat po po i gam len chu. I chon phat po po a le, i china zosia kichat ding lo. Leiset a mêlma neilo kha la, nuamsa um lo chu. A chaina kei, Pathian tawh kido kha hi. Pathian tawh na kido a, na kihotu theilo a leh na dam sung a, tahsa zong, thagau vang, nuam tak na chian lo di. Chi vang chu final a ka sei ka mai. Mi, Meitei tawh ban i kido ai ti gen khe, Pathian tawh kido kha le. I chan ve i hahsat na. Hia chu, tuni a hi. khang tau ti, hallelujah. Na hung khah tiang le Pathian na mu di ta chu. I mut pen a hi masa khe. Ka lawipa khan hi kam tam lo, kei ka kam tam. Pung 11 zani ka hou di mai lam a na khop ta chu, va hai mu tai te ka chawl pe sin. Chu, ni khat sisi kei mu khawm. Ka sei lam a chu. Lo lo nei kham lo lo pa na chu, hung ki mu sai chu. Ka hung na hai chu. Kei chu pa hi, ei mu ta ta ha, bawl ta ta bawl. Ei mu maw maw hon ti confirm na le, ka vei su in tin, ka vei ka sa. Ka vei ka sa nai le, a ki mu sa ya chu. Le ka kan le. Ei mu ta ta ho chu na hiat lo. Amen. Tuni zan a nei mu ta ta le ka thusei a bul a pan a, a leh chan gei hi khat cha hi. Iam tia a khanna na hile, a bul a pan a, a leh chan gei, oi pu sual a i pi doi a siam ding het suk ke. A khang le ei mu kikhitna chi chi. Nei mu pau pau la, na vêl a thil sua, ipi a sua ham, ipi ti ham, ipi hung ti ding ham, khat cha het thei le, ei chu ei mu nei chu. Na kha ai le, na het ki, khat hung tawh, ipi ham. Khat na chu, e? Na kha ai le chun, thil zosia na mu chu, na kha ai le thil zosia na za chu, na za zosia chu. Kichi ta na za. Ei chu a khang nei chu na. Ya chu Bible. Kha pha ti tai. Na kha lo a la buai hi. Ti pa hi tu zan a. Thu makai ta bang ei thupi hi. Introduction ta bai si min tin. Lunglut tak na ngai ziak un Pathian kha thil buk ta. Pathian thangvâl chawm cha ni. Ka Pa, na lungsiat kidang ta zal in tu zan in i mut mil a khawk dan, voi mil khang in kha pha hi ta. Paul in Rom mite kawm a chu appeal na bawl. Khristian chu ahi ta. A thil hetnau chu hahsam zia chu, phat um chan in na het lo ham a ti ahi. Pakai, tulai mi haw hi ka vet chi ting, i masa helo le la, i mumil de le tam. I haw zosia sukhang ding a nei sawlna hin, ka lawlhin leh ka lawlhin lo ding hi, la sa haw leh thusei a kingam puai. Nangma Lhagau Thiang a pura kingam ahi zia in, lungsiat tak in mumil haw zosia sukha a um a, a hung khadaw tiang leh Pakai, van a kawm a thil hung lhun pa hi ipi ham ti mu chiat theina, leiset a thil suak zosia hi ipi zia a suak ham ti het chiat theina na chansak ding zing kipakthu ka sei ahi. A bul a pan a tawp chan gei a nang in lamdang tak nei pui zing kipakthu ka sei a. Lunglut tak ngai zosia'n tu zan a hi i mutpi lo a, i chi hi a vêl vêl a kigelna nei ua, kigel hâkna, kingak hâkna, chutin kihetdokna nei thei dingin na thu hi Lhagau Thiang in kidang tak suhing dingin na panpina ngai in ka tau hi. Amen. Ni khua tiang leh hitabang ni lopi ni ni ka manna diu sung ah zong lamdang tak nang in ei pui ua. Pakai, ka na mupui gual vah ni a, a bul a pan a le chan gei a, lenpi tui khol u hial a kihop thei bang in, Lhagau in ei hopsak kit dingin na khut thiang ah za ka vopsak in ka Pakai Jesu Khrista min a thangvâk tum a ka tau hi. Amen.